A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo jiez gorn naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ih hnoi benx da'nyeic nzunc dongh mbuo juangc jienv hoqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ndaangc mbuo jiez gorn bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc oc. Bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Ih zanc yie mbuo aengx oix jiez gorn hoqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac njaaux, koi yie mbuo hnyouv gaengh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc dongh Ziouv longc meih nyei douc waac mienh, Yo^han, fiev jienv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, porv mengh yaac koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih buatc, haih haiz, muangx haiz Ziouv caux yie mbuo jiu tong, gorngv waac yaac mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux nyei zien leiz. Tov korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx yie ganh haih maaih waac porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, ndau wuov ziex joux waac aqc duqv bieqc hnyouv, ziex norm dorngx aqc duqv mengh baeqc. Mv baac tov Singx Lingh ganh tengx dorh yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv, yaac juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov meih ganh korv-lienh dorh yie mbuo caux jienv porv mengh nyei caux muangx nyei yietc zungv lomh nzoih hoqc hiuv camv jienv faaux, bun doix jienv Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv jiez gorn daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jiez gorn mangc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx dongh jiex daaih mbuo gorngv taux mv zeiz benx dongh gem jienv nyei horpc zuqc ndau wuov porv mengh fai horpc zuqc benx dongh laauc yaangh bun mienh duqv haiz taux Ziouv Yesu lengc jeiv oix daaih nyei hnoi caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei. Hnangv naaic, ih zanc mbuo borqv jienv jiex daaih mbuo duqv paan peix daaih taux ih hnoi. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou aengx maaih zamh norm dorngx dongh mbuo oix mangc taux ninh nyei qorng aengx muonc deix. Mbuo gorngv taux Laauc Yaangh Sou se hnangv cie-ndaix zaamc nor, maaih 10 bung ndaix daaih nyei cie-ndaix bieqc. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv yietc bung yietc bung bieqc daaih nyei cie-ndaix hnangv haaix nor jiez gorn, aengx caux nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor. Dongh mbuo doqc daaih naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc, maaih 10 nyungc longc jienv haic nyei jauv-louc duqv biux mengh cuotv daaih yiem naaiv buonv ndau wuov Laauc Yaangh Sou. Naaiv deix 10 nyungc longc jienv nyei jauv-louc se maaih haaix nyungc? Da'yietv, mbuo oix mangc naaiv buonv sou nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, maiv zeiz wuov deix i dauh hieh ga'naaiv, fai Tin-Hungh nouz zuiz nyei mienh, fai Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh. Da'yietv nzunc dongh gorngv taux Ziouv Yesu se yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc. Da'nyeic, jiu-baang maiv zeiz jiez gorn yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac. Ziouv Yesu gorngv taux jiu-baang da'yietv nzunc se yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc gorngv, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide, yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Naaiv se benx da'nyeic longc jienv nyei jauv-louc yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Da'faam se daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc zungv ziouc goiv yienc nzengc. Se gorngv mbuo mangc Yo^han 14 zaang, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang 13 mingh taux 18 caux da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 51 mingh taux 52 yiemc. Da'feix nyungc se gorngv taux domh zeqc naanc, duqv gorngv jienv yiem Nzamc Leiz-Latc da'4 zaang Ziouv gorngv ninh nyei baeqc fingx oix buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Da'hmz nyungc se Saadaan caux waaic nyei jauv, se yiem mangc E^se^ken nyei 18 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Da'luoqc nyungc longc jienv nyei jauv-louc se baamz zuiz nyei baamh mienh. Mangc E^se^ken nyei 18 zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. Da'cietv nyungc se Giduc mienh guangc sienx fim. Mangc Ndaa^ni^en da'nyeic zaang 31 taux 45, Matv^taai 13 zaang. Da'betv nyungc longc jienv yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se jiez gorn caux setv mueiz nyei jauv, ganh fingx Janx nyei ziangh hoc. Mangc Ndaa^ni^en da'nyeic zaang 37 taux 45 yiemc, Lugaa 21 zaang 24 yiemc. Ziouv Yesu gorngv Janx oix caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh taux Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc. Da'juov nyungc longc jienv yiem naaiv Laauc Yaangh Sou se Giduc nzuonx daaih da'nyeic wuov nzunc. Yu^ndaa 14 taux 15 yiemc. Enokv jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux Ziouv daaih siemv maanc mienh nyei zuiz. Longc jienv nyei da'ziepc nyungc yiem naaiv buonv Laauc Yaangh se Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh liepc nyei ngaengc waac. Jiez gorn se caux Apc^laa^ham yiem Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv taux da'faam yiemc. Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun taux I^saa^laa^en Mienh maaih biaa nyungc. Yiem Laauc Yaangh Sou Tin-Hungh gorngv ninh oix hnangv naaiv nor zoux ziangx. Weic naaiv se 10 nyungc longc jienv yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou dongh mbuo hoqc jienv mingh mbuo duqv buatc taux naaiv deix 10 nyungc longc jienv nyei dorngx. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se hungh hec bieqc hnyouv nyei mv baac maaih ziex guanh mienh ganh zoux bun mienh aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac gengh zien se maiv zeiz, weic zuqc naaiv buonv sou se maaih yietv maaih nyeic nyei Yo^han duqv zipv Giduc Laauc Yaangh nyei sic gorngv, Meih oix zuqc fiev jienv meih buatc nyei sic, caux ih zanc buatc nyei, caux nqa'haav hingv oix buatc nyei sic. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 19 yiemc. Mbuo aengx buatc gorngv taux naaiv buonv sou bun nqoi benx siec douc, yietc douc yietc douc yaac maaih yietc nyungc mbaih jienv mingh sung nyei. Yie oix mbuox dongh hnamv gorngv taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se aqc duqv bieqc hnyouv nyei mienh gorngv, oix zuqc porv mengh ei jienv waac-nyouz, jangx-hoc, yaac beiv taux zien nyei jauv. Gorngv taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei waac za'gengh gorngv taux Yo^han wuov gitv lungh ndiev nyei siec norm jiu-baang. Yiem da'feix zaang mingh maiv duqv gorngv taux jiu-baang aqv. Mv baac mbuo gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Yiem naaiv buonv sou nyei setv mueiz se gorngv taux siang-mbuangz maiv zeiz jiu-baang. Da'feix zaang se gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Yietc zungv se gorngv taux nqa'haav hingv nyei sic. Weic naaiv haaix dauh doqc Laauc Yaangh Sou yaac buatc nyungc baav Laauc Yaangh nyei sic dongh gorngv taux ngorc hnaangx fai mborqv domh jaax nyei jauv, se maiv zeiz dongh mbuo naaiv gitv lungh ndiev. Oix zuqc bun Yo^han ganh porv mengh mbuox mbuo. Gengh zien nor, ziangh buonv Ging-Sou zungv biux mengh nzengc mbuox mbuo mi'aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc doqc nzengc ziangh buonv Ging-Sou oc. Mbuo cingx haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Laauc Yaangh Sou. Aengx maaih yietc nyungc oix zuqc simv nyei se, maaih mienh hnamv daaih Laauc Yaangh Sou haih fiev cuotv daaih benx deic-douh fai Janx waac heuc แผนผัง orqc. Maiv gunv yie ganh yaac longc deic-douh njaaux nyei, naaiv se Maiv Ginv fin-saeng ninh gorngv. Mv baac naaiv buonv se maiv zeiz hnangv naaic nor njaaux. Weic haaix diuc se gorngv zorqv nyungc-nyungc sic daaih gapv zunv nor, maaih ziex nyungc sic mbuo maiv mengh baeqc nzengc, maiv maaih zorng-zengx gaux. Weic naaiv mbuo maiv haih longc deic-douh. Oix zuqc porv mengh Laauc Yaangh Sou se yietc douc yietc douc nyei, weic bun hungh hec bieqc hnyouv, yaac oix zuqc mangc jangv nyei. Ei dongh meih buatc nyei se jiez gorn yiem wuov ziepc nzaangc jaax Giduc siev maengc daaih, nqa'haav aengx nangh daaih ziangh jienv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Weic naaiv mbuo buatc taux da'yietv zaang Giduc Laauc Yaangh nyei sic se Tin-Hungh jiu bun ninh, weic bun Tin-Hungh nyei zuangx bou hiuv duqv maiv lauh oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Yiem da'nyeic mingh taux da'faam zaang gorngv taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Da'feix mingh taux da'hmz zaang gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Da'luoqc mingh taux 18 zaang gorngv taux domh zeqc naanc. 19 zaang gorngv taux Giduc nzuonx daaih zoux Ziouv gunv mienh, yaac liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv norm baamh gen. 20 zaang gorngv taux mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Giduc daaih siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. 21, 22 se wuov zaang se gorngv taux siang-lungh siang-ndau. Naaiv yiem da'feix mingh taux 22 zaang se gorngv taux yiem nqa'haav hingv nyei sic. Ziouv gorngv mbuox Yo^han nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Hnangv naaic yiem da'feix mingh taux 22 zaang gorngv taux jiu-baang duqv zipv mingh liuz aqv, nqa'haav oix cuotv nyei sic. Bieqc hnyouv dorngc nyei se maaih mienh zorqv naaiv deix sic daaih zorpc jienv ih jaax nyei lungh ndiev, zoux bun porv mengh Ging-Sou nyei jauv maiv horpc. Weic naaiv bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, yiem da'feix mingh taux 22 zaang se gorngv taux Tin-Hungh zipv jiu-baang mingh mi'aqv. Ei dongh Yo^han gorngv nyei sou-qorng nor, se bun nqoi se hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac. Da'yietv se Ziouv Yesu Giduc, njang-laangc nyei Giduc, se yiem da'yietv zaang. Da'nyeic nyei hoc-dauh se gorngv taux Giduc zoux Tin-Hungh fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx, yiem da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang. Liuz nqa'haav laai norm hoc-dauh se gorngv taux Ziouv Yesu nyei za'eix yiem tin-dorngh nyei sic, yiem da'feix mingh taux 22 zaang. Weic naaiv nqa'haav laai wuov douc gorngv taux naaiv norm baamh gen nyei setv mueiz hnoi. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou se benx longc jienv yaac mbuoqc horngh haic nyei yietc buonv sou. Laauc Yaangh Sou se bun nqoi yiem da'yietv wuov douc gorngv taux Ziouv Yesu buangv nzengc domh njang-laangc. Ninh zoux jiu-baang nyei sai mienh, yaac maaih hatc maaz gunv jienv maanc muotc. Yiem kuv fienx sou mbuo buatc gorngv ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc siemv yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo duqv buatc Ziouv Yesu duqv zipv njang-laangc liuz ninh maaih domh hatc maaz. Maiv gunv ninh zoux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn mv baac ninh biux mengh bun mbuo buatc gorngv ninh maaih leiz siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv, naaiv buonv sou nyei domh hoc-dauh se Ziouv Yesu Giduc. Maiv daan yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou hnangv, mv baac ziangh buonv Ging-Sou zungv nuqv taux Ziouv Yesu. Nuqv taux Ziouv Yesu gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic, mbuo duqv buatc Giduc ganh yiem wuov gunv jienv nyungc-nyungc sic. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou longc lengc jeiv nyei gorngv taux ih zanc Giduc zoux caux nqa'haav oix daaih zoux nyei sic. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac nqa'haav laai wuov buonv Maa^laa^ki Sou, setv mueiz duqv gorngv taux baengh fim nyei jauv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi nor, se bun taux zuqc zioux nyei naaiv norm baamh gen maaih lamh hnamv nyei jauv, se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Laauc Yaangh Sou nyei setv mueiz se gorngv taux njang haic nyei taaih-baeqc fingx. Naaiv se dongh Giduc nzuonx daaih zipv jiu-baang nyei mienh, se benx jiu-baang maaih lamh hnamv nyei dorngx. Hnangv yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac duqv biux mengh taux Giduc se benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yiem Tin Deic Douh Sou caux Laauc Yaangh Sou hnangv haaix nor gapv jienv doic. Tin Deic Douh gorngv taux jiez gorn nyei jauv. Laauc Yaangh Sou se gorngv taux setv mueiz nyei jauv. Naaiv deix i buonv maaih haaix nyungc maiv fih hnangv? Yiem Tin Deic Douh se maanc muotc duqv zeix cuotv daaih. Laauc Yaangh Sou lungh ndiev zuqc mietc nzengc mi'aqv. Yiem Tin Deic Douh Sou Saadaan doix-dekc Tin-Hungh daauh nzunc. Laauc Yaangh Sou se benx nqa'haav laai wuov nzunc. Yiem Tin Deic Douh Sou mba'hnoi hlaax caux hleix gunv lungh ndiev. Laauc Yaangh Sou Tin-Hungh longc naaiv deix ga'naaiv dingc zuiz. Yiem Tin Deic Douh mba'hnoi se gunv lungh hnoi zanc. Yiem Laauc Yaangh Sou maiv qiemx zuqc maaih mba'hnoi. Yiem Tin Deic Douh Sou hmuangx se heuc lungh muonz zanc. Yiem Laauc Yaangh Sou maiv maaih lungh muonz zanc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 25, 22 zaang da'hmz yiemc. Yiem Tin Deic Douh Sou wuom se heuc koiv. Yiem Laauc Yaangh Sou maiv maaih koiv aqv. Yiem Tin Deic Douh Sou zuiz bieqc taux baamh gen. Yiem Laauc Yaangh Sou zuiz zuqc mietc nzengc mi'aqv. Yiem Tin Deic Douh Sou zuqc mietc nyei jauv gunv. Laauc Yaangh Sou maiv maaih zioux nyei jauv. Yiem Tin Deic Douh Sou daic nyei jauv bieqc taux baamh gen. Laauc Yaangh Sou yietc liuz maiv zuqc daic. Yiem Tin Deic Douh jiez gorn nzauh caux kouv naanc. Laauc Yaangh Sou maiv maaih nzauh, maiv maaih wuom-mueic. Yiem Tin Deic Douh Sou gorngv taux dauh dauh Aa^ndam. Laauc Yaangh Sou gorngv taux nqa'haav laai wuov dauh Aa^ndam. Yiem Tin Deic Douh Sou gorngv taux Mbaa^mbi^lon Zingh duqv ceix faaux. Laauc Yaangh Sou gorngv taux Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Tin-Hungh ganh ceix norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem Tin Deic Douh Sou zunh gorngv Saadaan oix zuqc mietc. Laauc Yaangh Sou Saadaan zuqc mietc. Gengh peix fuc haic, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Peix fuc haic Tin Deic Douh Sou maiv daan biux mengh bun mbuo buatc naaiv norm baamh gen hnangv, mv baac liemh naaiv norm lungh ndiev. Tin Deic Douh 1 zaang 1 yiemc yaac gorngv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Naaiv buonv sou se setv mueiz yaac duqv gorngv taux naaiv norm lungh ndiev. Yiem Laauc Yaangh Sou duqv biux mengh bun mbuo buatc gorngv Tin-Hungh ganh zeix cuotv maanc muotc yaac gunv jienv maanc muotc. Maiv maaih ganh buonv sou mbuox mbuo hnangv naaiv buonv sou aqv. Ih zanc mbuo oix mangc taux naaiv buonv sou nyei qorng. Naaiv buonv sou nyei qorng se gorngv eix Yo^han fiev nor, mbuo bun nqoi benx buo norm domh hoc-dauh, dongh gorngv taux da'yietv norm domh hoc-dauh se Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Giduc. Naaiv se yiem 1 zaang. Da'nyeic norm hoc-dauh se gorngv taux fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Yiem 2 zaang mingh taux 3 zaang benx da'nyeic norm hoc-dauh. Liuz nqa'haav laai norm hoc-dauh, domh hoc-dauh se gorngv taux Giduc nyei za'eix se yiem tin-dorngh nyei sic. Weic naaiv yiem 4 zaang mingh taux 22 zaang se gorngv taux Giduc nyei za'eix yiem tin-dorngh nyei sic. Weic naaiv benx buo norm hoc-dauh hlo nyei, mv baac mbuo nzuonx daaih taux mangc taux da'yietv norm hoc-dauh, aengx mangc muonc deix gorngv taux Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Giduc, yiem 1 zaang se maaih haaix nyungc yiem naaic. Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Giduc, yiem naaic mbuo buatc taux naaiv buonv sou nyei mbuox yiem 1 zaang 1 yiemc. Da'nyeic daaih laauc yaangh caux hinc yaangh nyei sic yiem 1 zaang 2 yiemc. Aengx mingh taux doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc yiem 3 yiemc. Aengx jiex mingh Yo^han fiev bun siec norm jiu-baang nyei waac yiem 4 yiemc mingh taux 8 yiemc. Aengx jiex mingh Giduc zoux ziangh jienv wuov dauh daic mingh mv baac ih zanc nangh daaih yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic, yaac nanv jienv daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Naaiv yiem 1 zaang 9 mingh taux 18 yiemc. Yiem da'yietv norm domh hoc-dauh dongh gorngv taux Ziouv Yesu, njang-laangc nyei Giduc. Yiem 9 yiemc gorngv taux bun nqoi benx buatc jiex nyei, caux ih zanc buatc nyei, caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Liuz taux 20 yiemc yiem 1 zaang, porv mengh taux siec norm hleix caux siec norm donh dang nyei jiem-jaax. Naaiv se benx dongh da'yietv norm hoc-dauh. Jiex mingh yiem da'nyeic norm hoc-dauh, domh hoc-dauh se fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx se yiem 2 zaang mingh taux 3 zaang. Yiem naaiv maaih siec norm jiu-baang. Da'yietv norm se fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx, yiem 2 zaang 1 mingh taux 7 yiemc. Da'nyeic daaih fiev bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fienx, yiem 2 zaang 8 mingh taux 11 yiemc. Aengx jiex mingh da'faam daaih gorngv taux fiev bun Be^gaa^mam jiu-baang nyei fienx, yiem 2 zaang yiem 12 yiemc mingh taux 17 yiemc. Da'feix daaih fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fienx, yiem 2 zaang 18 mingh taux 29 yiemc. Da'hmz daaih fiev bun Saaditc jiu-baang nyei fienx, yiem 3 zaang 1 mingh taux 6 yiemc. Da'luoqc daaih fiev bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei fienx, yiem 3 zaang 7 yiemc mingh taux 13 yiemc. Setv mueiz da'luoqc se fiev bun Lau^ndi^sie jiu-baang nyei fienx, yiem 3 zaang 14 yiemc mingh taux 22 yiemc setv mueiz. Naaiv se benx da'nyeic norm domh hoc-dauh. Liuz setv mueiz mbuo mangc taux da'faam norm domh hoc-dauh, dongh gorngv taux Giduc nyei za'eix yiem tin-dorngh nyei sic, yiem 4 zaang mingh taux 22 zaang, se yietc zungv dongh gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic caux aengx oix cuotv daaih nyei jauv. Yiem naaiv 4 mingh taux 5 zaang se gorngv taux tin-dorngh nyei sic yiem Tin-Hungh nyei weic. Ging-Sou gorngv, Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac, gorngv taux tin-dorngh nyei sic. Da'nyeic, 24 dauh mienh gox, yiem da'feix zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Da'faam, biei dauh nangh nyei ga'naaiv, da'feix zaang da'luoqc yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'feix, sou njunc maaih siec norm yienc nqaapv jienv, yiem da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Aengx jiex mingh da'hmz se gorngv taux Giduc se Yu^ndaa Fingx nyei mienh, fai benx ba'gi yungh dorn, yiem da'hmz zaang da'hmz yiemc mingh taux da'ziepc yiemc. Da'luoqc se cin-cin waanc-waanc dauh fin-mienh nyei qiex ceng Ziouv, yiem da'hmz zaang 11 mingh taux 12 yiemc. Da'cietv norm dorngx se maanc muotc nyei ga'naaiv lomh nzoih ceng Ziouv, yiem da'hmz zaang 13 mingh taux 14 yiemc. Naaiv se dongh gorngv taux tin-dorngh nyei sic. Zaeng mbuo aengx mangc taux yiem baamh gen buangh domh kouv naanc, se yiem da'luoqc zaang mingh taux 18 zaang. Maeqv sou njunc nyei yienx se maeqv da'yietv norm yienx, aengx caux maeqv da'nyeic norm yienx. Da'yietv norm yienx se geh maaz-baeqc, da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'nyeic. Maeqv da'nyeic norm yienx se geh maaz-siqv, yiem da'luoqc zaang da'faam mingh taux da'feix. Maeqv da'faam norm yienx se geh maaz-jieqv, yiem da'luoqc zaang da'hmz mingh taux da'luoqc. Maeqv da'feix norm yienx se geh maaz-setv maengh lunx, yiem da'luoqc zaang da'cietv mingh taux da'betv yiemc. Aengx maeqv da'hmz norm yienx se ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx bun daix daic wuov deix mienh nyei wuonh, yiem da'luoqc zaang da'juov mingh taux 11. Aengx jiex mingh gorngv taux maeqv da'luoqc norm yienx dingc zuiz nyei jauv oix taux aengx jiez gorn buangh zuqc domh kouv naanc nyei nqa'haav laai wuov douc, yiem da'luoqc zaang 12 mingh taux 17 yiemc. Aengx bieqc mingh tipv bieqc nyei jauv se yiem da'cietv zaang. Yiem tipv bieqc nyei jauv se tipv bieqc yiem maeqv da'luoqc caux da'cietv norm yienx nyei gorn-baengx, yiem da'cietv zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Duqv nqaapv yienx nyei I^saa^laa^en Mienh, yiem da'cietv zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc. Liuz jiex mingh gorngv taux yiem fingx-fingx daaih nyei mienh, yiem da'cietv zaang da'juov mingh taux 17 yiemc. Maeqv da'cietv norm yienx da'betv zaang da'yietv yiemc, da'nyeic biomv siec norm nzatc, yiem da'betv zaang da'nyeic yiemc mingh taux 11 zaang 19 yiemc. Yiem naaic mbuo oix mangc taux fin-mienh bouh jienv jiem hungh louh daaih souv jienv buov hungh dieh, yiem da'betv zaang da'nyeic mingh taux da'luoqc. Aengx jiex mingh gorngv taux biomv da'yietv norm nzatc ndiangx zuqc buov qui nzengc, yiem da'betv zaang da'cietv yiemc. Biomv da'nyeic norm nzatc koiv benx nziaamv, yiem da'betv zaang da'betv mingh taux da'juov. Biomv da'faam norm nzatc wuom-im, yiem da'betv zaang da'ziepc mingh taux 11. Biomv da'feix norm nzatc hlaax caux mba'hnoi hmuangx mingh, yiem da'betv zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Biomv da'hmz norm nzatc hleix yiem lungh ndortv njiec ndau, jomc-nyeic hoic mienh, yiem da'juov zaang da'yietv mingh taux 12. Biomv da'luoqc norm nzatc yiem domh Yu^fe^ditc Ndaaih zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh duqv bungx nqoi, da'juov zaang 13 mingh taux 21 yiemc. Tipv bieqc yiem biomv da'luoqc nyei da'yietv norm nzatc, yiem da'ziepc mingh taux 11, da'ziepc zaang da'yietv mingh taux 11 zaang 14 yiemc. Yiem naaic mbuo aengx mangc muonc se gorngv taux henv haic nyei fin-mienh nanv jienv sou njunc dorn. Aengx maaih Yo^han zorqv yiem fin-mienh nyei buoz sou njunc dorn daaih nyanc. Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc yiem 11 zaang da'yietv da'nyeic. Ih zanc ndau wuov gorngv taux i dauh zorng-zengx mienh yiem 11 zaang da'faam mingh taux 12 yiemc. Da'nyeic nyungc zuqc kouv nyei sic ndau dongz duqv seix haic yiem 11 zaang 13 mingh taux 14. Liuz biomv da'cietv norm nzatc yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv, yiem 11 zaang 15 mingh taux 19 yiemc. Liuz yiem 12 zaang mingh taux 13 zaang se gorngv taux m'sieqv dorn caux Jung-Hungh. Yiem 12 zaang mingh taux 13 zaang, dongh gorngv taux m'sieqv dorn caux Jung-Hungh, se maaih m'sieqv dorn I^saa^laa^en Mienh, domh Jung-Hungh siqv Saadaan wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, Ziouv Yesu Giduc, Mi^kaa^en fin-mienh bieiv caux Jung-Hungh mborqv jaax, hungh jaa hoic wuov dauh m'sieqv dorn. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh hieh ga'naaiv yiem koiv cuotv daaih, hieh ga'naaiv porv mengh nyei waac, hieh ga'naaiv zuqc mun nyei dorngx, hieh ga'naaiv bouh ganh faaux, hieh ga'naaiv mangc piex Tin-Hungh, hieh ga'naaiv maiv bun haaix dauh dangh ninh. Liuz aengx yiem naaic maaih ndo wuov hieh ga'naaiv yiem ndau-ndiev cuotv daaih zoux hlo nyei mienh, hieh ga'naaiv porv mengh waac, hieh ga'naaiv duqv zipv nyei lingc, hieh ga'naaiv oix nduov lungh ndiev maanc mienh, hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc. Naaic se yiem 12, 13 zaang nyei ho dauh. Bieqc mingh taux 14 zaang se gorngv taux siou nzengc baamh gen nyei ga'naaiv. Yiem 14 zaang duqv gorngv taux duqv zuqc nzuonx wuov deix yietc sinx biei waanc biei cin dauh. Yiem naaic maaih yietc liuz yiem nyei kuv fienx, zunh gorngv mbuox Mbaa^mbi^lon Zingh zuqc mbaang, duqv nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei yienx ninh nyei biorngh wuov deix zuqc dingc zuiz, weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Aa^me^ge^ndon mborqv domh jaax. Naaic se yiem 14 zaang mbuo oix gorngv taux nyei. Jiex mingh taux 15 zaang mingh taux 16 zaang se gorngv taux Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh. Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh yiem 15 mingh taux 16. Liuz jiex mingh 17 zaang mingh taux 18 zaang gorngv taux Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. 17 mingh taux 18. 19 se gorngv taux ba'gi yungh dorn nyei cing-jaa yinh. 20 zaang se gorngv taux 1000 hnyangx nyei ziangh hoc. Setv mueiz 21 mingh taux 22 zaang se gorngv taux yietc liuz nyei jauv. Yiem 21 taux 22 se gorngv taux siang-lungh siang-ndau, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Siang-lungh siang-ndau caux siang-Ye^lu^saa^lem Zingh porv mengh nyei yietc liuz nyei dorngx. Ba'gi yungh dorn zoux naaiv norm zingh nyei singx dinc, njang-laangc nyei zingh, yungz maengc wuom nyei ndaaih caux yungz maengc biouv nyei ndiangx. Yesu oix daaih siepv kuinx caux donv nyei waac, setv mueiz waac. Naaiv se yiem 21 taux 22 zaang setv mueiz yietc zungv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gorngv taux qorng orqc, zungv nyei qorng. Hnangv naaic nor, dieh hnoi mbuo manc-manc oix mangc gauh muonc deix taux yietc zaang yietc zaang nyei orqc. Ih zanc se gorngv taux qorng ndaangc. Weic naaiv mbuo nyei ziangh hoc nzengc, ih hnoi nor mbuo dingh nzengc mbuo naaiv ndaangc. Deix hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc jiez gorn yiem Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang jiez gorn mingh orqc. Ndaangc mbuo dingh njiec mbuo oix nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, maaih ziex norm dorngx aqc duqv porv mengh yaac aqc duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh bangc Singx Lingh tengx dorh yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, tov laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 5万。